Mono to kain dong. Kain kai biya dong dong bo. Bin bekas hanti kai. Je an mama ni kai dong ni kai dong. Amono semua kujita. Je saya borno saroi. Jogi borno sugro hake bono tong to. To bonang sela bekas hanti kai. Je jaga tong orang kaham kai tong to ni. Am tike wan sugi tong ta. Night to night joto khapani ta hotai bok songni bagai jeng haino hai ta phaiso baikha mandai a develop khobjak Nepal mura panchayat bisi mongmo hongkake ari mo sabni nok lukorok saimio kona mo hongke Bangalore hasteo Tiprasa Tipra People Foundation ni je director borongmunang Dinesh Debormani nok jeng binoro dini tamon bagai ma phaikya male Tripura hasteo tabuk kebo phano basmati mai pornai kiri obon bagino o basmati bahaikei bo phosol khlaikha bini ama babu song bo bisni siming basmati mai no kayei omo hai khlaikha jeng o kogrongno jeng khalanai ba saimalaini bagino tai lukurok kwbangma obo hai sia tongkhangke basmati no bahikai obo hai no sia tongkhangke saimanani bagai tai lukurokno phungnani sirinani bagai jeng tabuk thik borong monang Dinesh Debormani nogo jeng phaiso paijak hingkai borong monang Dinesh to oro koroi boto Bangalore hasteo Tiprasa rokni hamkrai klai tongo Tiprasa rokni sugian jorok sugri diwo Tiprasa rokni thinangno bobo hai dera koro ongya tikhe obonoti saitlangna bagino bini Samung kaisa kotor bondo khai tongo Bangalore hasteo nge tabuk bini nok nge to tala rejak bini ang babu songe kheto thangka jeng tabuk bon kheto bo jaga tong o kheto no thangai jeng tabuk rutugui nainai tai takhok Dinesh ni buma bu phabai jeng kok krungi nainai nai tongni soya kari chini kok tv pulan sing pai thagjora nge khapang da hotai bok song phaji tabuk jeng nalenai takhok Dinesh Debormani bufa bahai khei bo basmati mai taklai borkha ba o basmati kayei bo bahai phasolongkha phaji jeng basmati mai no pula sikang jeng nalenai terek mo hingke thik basmati mai taklai paijakha kaimani jeng khanaka kanisa bo khetao basmati rigrakha hamka hingke tebo nai hainai bisirogo getabu jotike bo oro kanisa khetao bo omo haiklai bo tabu basmati khaikya au khapani mari kijing saunor nugui mankhna basmati ni je mai kaimani je bo mai bormani maitang belai nai thotok mai si motom jip hai tong o jagao song mai bahai mankha jemon tamthani mai mangrong lai thanga hangke bahai motom ma hai bini sem bahai o bahai no bahai motom kogoi tong keji bosake phalnai ba bosok phai jeng krengnai no chini Bangalore hasteo tongnai Tiprasa People Foundation ni je director borong monang takhok Dinesh Debormani bufa yong bai koknai puila yong ni mung taini ni para bo jagang khasakan ane bumung gai Sukumar para kan Nepal mura non mo bo bolok bai khokjak mandai ardi bolok panchayat thingkai ari panchayat ADC village nam ADC village do nang je mo mai kai mani bosok bisi ingkha taklai no puila khayo taklai puila kai mani o nang saka je mai thaijakha
nini bukhaw bo haike tongthong phaikya ngai no khai to kha khom ma to tamani kai rai pe khi sai mane busuk mane busuk buku thang tamu abon seng to sai me able nang emne kani busukai je seng khanam to kanisa khayo kanisen khayo getaklam pothomna takle pula ke nang tabu lukurong no bo bahai kok chanai dor ni kok sate sate jong sakolom thainai nini mo hongke tam khaimani mo hongkai mo ka tog mata togruk mani tok kalai hongka bas ka tali ma tok kalai hongka ba marak nai ble aw do ta kono jege tok phai ko bla bo so ko talni tok kalayo do hongka phaide sakolom thang kok thaina ngada ngai phaide jeng thasini je kok bogoso o kok no salaye na ngai nang tabuk je haste ganang ge je chini borok je kheto khaito nai rong ni bagai nang tam kok sana musong je nang haike khaika hanke manana hamana oba hailo kok thaitam abo to mana jang khaima no goi buiba jodi khai gang kai tasia sin tirpura bo no ti khai wasmoti mai bidesh ni phaima se be sinaro man thok nai ta jodi khana ngai khlai lai the ta kisa puila khaima ba ni asek nugia khobusuk mano busuk maya machili lore nang borman kha bon mai buchli machili mama khata amazon ni nahara online no ain tisna bona ke nang ain tin na khangkai nang khaine gra khata aga to busuk bong no busuk abu to janjani kepalni lekha kormo mani o kok botong na mane ani kepalo basmati busuk saksuji baksa jaithali kai khangai saksuji aro khun khanao ga nang basmati kai busuk saksuji nang abo tabu try khemani kok try khai degera khata ga motamuti try khaitani o nini mai motamuti mai tang kaham kaham ga thaijak nang noi khasrangka tak se jote che khat da no ma to khat to sarang to tabu pore tamu no mangkhai se thumkhai se saima nai ta do hongka padi nang je mai bona ni phro sabono no mai bor toro kha nang da bor nakiba ka hajara ti ma borta borobar manasa ga yang ka kile tam khachro joro rogo mo tam khasa mai sin ha ga ti re ga khasa go mata bo bin bo je ma bo khaita acha ta he da hajara ti ma khaita ka ki sunai na ka ki no kaga to je mai chili na har ka online te bo chara khaikya bo kamla na har borikha nang tabo o mai kamla kaga te tabuni nokhungni borok je mai usike thari riman bising te nang ta kaka nole bo hai hambai dina ni nokhungni borok ngai amo to saya sana ba si khai jong ba sa khang ga ba hambai kaham no ni ma han chinai ta anang sala che abo ham ja gi ro mane acha do ngate kaisa kok khai di hine ngate kaisa kok nang takhok dinesh deborma no nang buma angai 9 mas bono bohogo to ne boi borok sana boi ri mani bising te tabuk takhok dinesh no tam chuba horitong buma bu phange o ma bo ba sung ye sung chawo abuno chuba oi chong jata bo se jata kisu ka ba tai ni bagai tai borok ni bagai boje asake samungo tongoi tongmani enbol ngai je Bangalore hasteo kobang mati para sarong tei tai ti para sasugya mogol nugya yakong nugya theinai ba o rang pusa manya tai o je dogan nok tongnani manya ang tongnai rokno je asake samung kaham suba woi tongmani bising tei narokni hamjang mong narokni asibad bo bahai rok tunai abo to sin dui kulpa yang no ngai tong mono to khai dong khai bi dong tong bo bin bo kha santi khai je an mamani khai dong na khai dong amano sung khuji ta je saya borno saroi choge borno sugro ha ke bana tong tho to bana chla bo kha santi khai je jaga tong oran kaham kai tong thon ne an thewang chugi tong ta de yu ta motain than ngai je takhok dinesh no asake noro kolo kotor snamka borok snamboi mani bisingtei tabuk lukurongni hamgrai lukurongni hamjang mungbai takhok dinesh ni je asake chubai tongo o chubang bisinti rogo respond lukurong thani bo bahai rok manmani norok nok bini bagai lukurokta bono bosoti hamjang matrok abo to joto borong no bono bes ni hamjagai tongbayo tam khaba desi busa joto borong no to joto borok saman kai telang maya bela kaisa ba jajak nai jongo kaisa ba jadaya tongo somoyo amti rokta kai to sungkai to hamjak china hamjagai kulpai dong tongo sin busa chi hingka ba gai chaya jaga sari jonmani o boi hamya chaya jaga rohoroi chugri jonmani buni kuthai komo khojawai rohoroi jonmani abono bhagwan bono kaham khlaiye
tui tong thong joto banya kaham jagai tong tho hai ne angke mutai rang doi ring ma tong ta anang sala boi hai kubang ma jabuya bos hasung sa che 하시구나. ke abono boi boi ba haimya ta hanjak tong hake pona nang sala boi hambai mani pona hamti hamui te ba hamui tong si tong hai ne no ba khawan sugui to khata ang ma bu phano kai do bo khachiri khai khaibe nang ngi tong go তাই বঙা ফোন খাই মুং খায়া তাই বইনা বো খাই buino bo khai tong go au khai to ni chimo je tu ya no chu ru khai cha no char khai abono buini ngo hamari mana ni bagai khai ke na khai tong ni chimo 저도 이제 만화 박의 싱 보여나 함정 뭉신하고 나설 그로 가기. to borok bonya hamjang mung tong khai che chin boro jibono ka ham kai thana ni bala e hai ni chimo bono ma sata nga awa ma jang khanya mu song mani na mu khanya tong hunta bo bo jan mu song mani ani ba khawa je tong thowa am te ken tong kan do am te ken tong di ni chimo ma hanta je sajaga pano nang tong ngai ka ham krang khlai je nin bu khaw mu song abuno somno khlai tong tong di 함정 뭉 부석 동 니니 부사 디네스니 박의 다콕 디네스니 박의 능 함정 뭉 부석 동 부마 안거이 더 사가라디. oma ani busani bagai hingkang thoisi mano omsaka hamjago ani busabli ang bono boro kibir nai cha thong chaya thong ham thong khaimya thong busa mani juda bule e abni bagai jithini thangbo bini bumung khana gang aja kana khushi hingta amsa khai khushi hne ang sashi mayang tong khata 사바야다. 꼭노 사바야. 사진이 사보 사바야 মানে কক খাইছে পাই থাঙ্গো 아무노 다 তব মানে 함정 মনি পাইয়াতা 그러니까 ngay tabo j abon pai thago songtai thalai jana ni basmati bo tabo ni basmati thai ka ngay nang mo kin nang da sanai na ke ba nang phalai da 어버도 생도 아삭살라 잡아야 팔라니 낭나이 그 아낭살라지 함자그 खाइनि रहमाबा बनबां खुशी खाइ चारना मुसुङै इको खाइ त खाता नगो जासिनाय बनबो जारसिनाय के बुइ बुइ चाना मुसुङै तलांना मुसुङखा का पाइ तलांखाबा हरि खाइ तेजि रले बुस सलिन आबले बाजाराव त ताबुक त साइमाया तामखे बनियारो आं सोंमा काइसाव 170 টাকা आयंगो बका आमनो पाइ जाय दंबला 170 টাকা बो पाइ जावनि साता मोटो एक नम्बर बासमती के आं बन संगाता बाबु नि माइ रहमानि बो मत बका जोंबो त मरन लाइमं लें तखानि बाबा के नै जागाता के मा खांगे फालदि के आं सागाता नों फालदि त हंगा मारं दं बुसके फाल नों आइनो साइगे मा संकाय दैयाङो जामानि 160 টাকা दा 70 টাকা 170 টাকা निचा आयंगो त तेहे पारि आइनो तेहे पारि नाइनो नै साइकना बता के माजले र बुइ पाइ त हबो फालदि निसाता बुइ बनम नका बर्थं बनम जाखा बातं तो Enggak tahu ni ko torot keto tog rulai tongo enggak je mai motom meske je nor sip ni jora mai motom je ji phai tongo o jemon ta kaisa mo guria sokrang dangja khai bahai amon se phonse laijak mo go o motom no bahai mane dati monai munga tho ke chaine no mo sokara kone won so abo ta hanyo munga ga ba sugui bobdi bong no माइरं kaham kaham dang paisa ona ka ge hai na bazani to wai chu paisa o ai phon nijini khetoni porichram khai khi mani ba kolam de khiklai mani ba nijini bohko na dai no mo ta chai nya nyam mu ta katal ba wai se bono mdike ma boya ko ma se khong ka ba taw nijini yakti borma ba chai nya sine hnuan su pata do chamoyo nakha nang phano talangai chei maka hai diba ando ka gi ko kre jora man khang jeng jora man ga jeng phai ta phai nai nai chana mu song ge lukora go phai ja phai man wai choi chu mane kebang chana nei ya phai phati ni phan no sari ro nai kagi sone basmati nge jeng wo oro phai ke to sara din chai ta phai nai abono jeng wo phai ka ge jora man khang ge phai ja ro chai ta phai nai nga yang tei sa ka motom man ge sai sila kore ni ka ka nang bahai ma tang so bahai motom man bahai mo chai male la bo rak tham kya bahai le ekdom jib jib dang tong और फेमस है
Hen se phanti morom dong mo. Dong nata ni bukong kisah baik meh ajat lah. Hawa saya. Aja nang to BSF dere bo sumjak. Nang agi ki BSF ke khlai. Biasa nak kelai fayo. BSF na retire kata. Itu akan naik figata. Belum dia itu naik figata. Acha. Ngai to phano ni no dere ra gi ni no ki mai ko. Tumi to kota. Mat sebenarnya le. Ama se ani bohok puila ni subung naik hingga. Bini pun sang tahu saya cong le. Yang mana berkim naik. Awon. Ngai to tahu kai. Agi bo samu no thebawo tabo bo samu theba to ta. Abo duty samu amo tamu kai abo dara se kelai thang siwa. Dam sara se kelai thang. Ya mai ta ni. Apro ke bono tum kai sini besuk dam tong ba. Kok kere. Apro license to. Aku tu license kiri ni mana. Kok kere jeng Kulaikha takok dines ni buma bo hobai. Kakak kaki song se malai phike. Besala khorok sana borok muni su senamna hene senamui tongo. Piaba angin tongo tabo. Hasteni tabuk Tripura hasteni siming patar hasted ganangai bumung kawi tongo Dines Deborma obo hakino thaya sakno bini bumung kujogo tongtho tai buma bufano jemon hamjagi tongmo haino bo patar hasteni borongno phanongtho Tripura hasteni borong phanongtho osokhe bo maya nangjagi tongo osokhe borongni bagai hamkrai khlai tongo borokni chugini jorao chugriwo borokni maya jora maneriwo borokni bwskango bo salburung no bwsawi tongo takok Dines Deborma sudo obo buma bufani kok simingya hasteni ganangni borokno jeng sengibo nayo Dines bahai chuba bahai tamung tai nugui bo tongo tai lukurok seui bo tongo obo toino tebo takok Dines ni bagi kok salai tongo kaham tebo samung agogui tangmang tho rokni no tebo bono mane joktiriwo buidigriwo tebo phani tongo o phanno bono taksu jote takok Dines Deborma kaham samung tangi tongo जोंनि जिबो थांगै बय मालायखे बेंगलुरु आं डाइरेक्ट मालाय आगोनो बिनि रुमबन आं थुयु फायजा ताई आरो न सावयु फायजा तंगयु फायजा मुसुखे बानो आरो बसु बाहोका ताई बिनि गन्जि बानो काइनि प्रिं खाइ रहमान गन्जि आं तिनि काइसा सुमजक बिसिंगो ते काइसा नगो तंगो अबो अंगाय त्रिपुरा पिपल फाउन्डेशन नि जे बंनि गन्जि आबो काइसा आनो रहरका ते काइसा तंगो अबो हाइखिनो बो जे हामजागै बरनो रहरका आबो bini sakni je hamjang mungno abo chumui tongo hini siaba ang khlai tongo piaba abo ang marketing go pai chumnani hini paimania ba ang rang bo khogsa phonaya bo abo abo kaisa kaini rohorka abo bini hamjangmani bai obo thaino ang tabu use khai tongo ta gai abon bagino lukurok bo te bo jai khai thangna hin tonai Bangalore go thangai lama siniya lama nugya budik manya je kuno kaya samung mai dong hakai takok Dines bai Bangalore thambo korangai mano obo haikino kabang jaga social media post khlaijak gai kaki norongni oro je phaimani norok bahai ma tong khatini jeng phai rogo tai takok Dines ni oro thangpur rongni rok tai norok obo hairongno bahai ma tong norok to oro tini phai sokhaja balakheno bkhao tong thoto khaima takate ko naina ni bagai waisa kaisa borok phanom bonai kiri borok ni khanawo norong naina ni phaima ba abo to khushi ni khobor no tong thoto ma tong khata kakini kai ani ke polo kite broma kakang tam hin thakam Ani Sukumar. dong kai hamai kaki sono gai chung yang mai ko yang tiga mai clear ke phone di mohong ke basmati borok mai kai mani kanisa khetawa borok khailayo mai belai ken bathai kaham kam thaika oma haike tebo baskang ni salo tebo kabang bornani ingtho ba tebo kaham bathai manto kaham bathai manai lukorongno Oh, jajan lah kaja jajan. phalai rogo manto kaham khlai tok rok le sa to khaisa wo amno phongni pasta wo phaina ga bufa ka phaina sata wo ga bo phai thang wa na mamui song wa na ga songoi chugoi pa ge ga ei ko ang mai chu tu ni char phai ka ang ki tong to la khata ga tang bo je ang mai chu tari kala mo ki tong na kata sa di puni du jau khang phai wa na phai ge bo apru ke no thang ja wa na tu ko le lai sinai ta ki kam dikhi sal hab lai chole khata ke kam phai ja ta wo ormang ta ni or mama ni ko na le to di se na kini ba merek lai bang ti thai mono kai to si sa wo hab ka ko putulia khato thang buri ure gi phai ga leng go ang ka khato wo khurmai abla
Hingga ba sorry bu kisa chathaya ba hingga te bule ngo jela borok ni bomang bisi manjak tongo jakta pam khaiye ta tai hambai normal jotono no mai pulusing pada jora ba khok dinesh ni o jaga ni jeng kheto je mai basmati puila kaimani tono area non area pulang kai mona puila area kaimani jatin tripura motamuti ang mono puila haima tongo ale khop khane ko nune ko ba mono puila haima tong tripura jote khai boito baksa bising kai tong saimiya kendo tin tripura ni bising nungma kang mono pothom nogo abon bagino chini tripura pothom mai kai nai hingkai Bangalore hasteo tongnai ta khok dinesh ni bu phasong mai kai khaini chengnai ni phaimani boi kai jatong kai tong oblang sia kendo ba जों बकाइजाक बुला हने जों बकाइजाक बुला रक हने ओ बुइरक मासे गलोदा साइ रिनो साइमिया त फनांग जे साइमा जते जे सिमा जते खाय मन पथम माने मकल जे नुंगमानि बासमती माइकेले मन रकाकी द हामबाय गन नासन कक द